Bah, itu do hapean. Itu do naeng e. Oh, itu. Itu apa? Horas, horas. Ito, aduh, aga, itokon. Bah, masa baru-baru hamu ro, Ito? Ise donganmu? Na, rombongan, Ito. Naeng marpesta hami tu luar. Oh, marpesta. Oh. Pas do, pas minum disi supirna i. Jadi husuru ma, pe ma jo tongkin da, Ito, ison. Adong do ibotongku dison, ningku i do. Nah, jamu jadi tong. Nah, i pe ma nunga misi. Marboras pisangta ni pudi-pudi i. Bah, aga, tonggi ni on. I do, asa tonggi-tonggi pansarianta tu jolo. Bah, ala, ala. Aga. Alai ndang pe songon i lama do, Ito, da. Bah, si tor tu jolo. Nga dipe i ma, Ito. Agak do do muse tu joloan annon. Alai taringot ni, Ito, i dia i da. Ai da antong do marpesta tu Tarutung. I do, holan do songon i do angka parumaenmu, alai nga muruk pala kisik olo marsogot kan. Ih, tahe. Sarupa do hape hutammu on dohot huta nami anak, Ito. Holan na pesta, holan na pesta. Ndang tabo muse ulang dohot iba. Alai sehat do nian ida dohot angka paramanki? Ah, puji Tuhan, sehat do, Ito. Ma beta ma tu jabu, asa tajongoi parumaenmi ita. Ama si ular tu bone, beta ma, Ito, masuk ma tu jabu tongkin da. Aga, Ito, ndang na solo nian au, ale. Molo sanga annon mulak sian pesta i, marari pe annon au jabu da, Ito. Molo on laho ma jo au. Ba baenon, nang pe songon na mandeki gara au nuaeng. Asal manghuida hamu, Ito. I ma nian, Ito. Las do roha nian disi. Ai memang asal lewat hamu sian huta nami on, sai sanga hamu do marari tu jabu on. Alai do hea ndang tabo, Ito, ndang nang sanga masuk hamu. Asa minum jo do maksudhu, Ito. Ah, toe ma, Ito, sel nai ma. Songon on ma, Ito. Adong saotik. Adong saotik hasil panenku, Ito. On ma ni, Ito, nah. Ito. On ma i, on ma di ito. Oh. On ma. Tambai ma jo da. Tambai ma jo, Ito. Tambai ma sian nai. Ah, boi be. On ma lean tu paramanki bagi-bagi halak i. Oh, tapi hurang ni. Ah, tidak, tidak, dah. On ma lean tu i desa adong pasi di benda. Ah, memang si burju tongkin ba. Toe ma, Ito, sehat-sehat ma, Ito, da, sehat-sehat da. Sehat-sehat, Ito. Oh, lo sehat, selamat sampai tujuan, ate. Laho ma jo da, Ito, da. Oke, oke. Olo ma, Ito, Ito. Pasahat tabingku tu eda da. Olo, Ito, olo, olo. Unang lupa. Dokkon ma tu eda i, ndang marhepeng i, eda mi ninna i. Olo ma, Ito, olo, olo. Ah, laho ma, Ito, olo, olo. Ah, on ma tahe, sada tamu na marito ini. Asal lewat ma ito on sian huta nami on manang na tu dia pe ito ho. Malo marhusada. Ndang hea lupa maradi son, nata ma jolo na satongkin. Anggo pala holan mamereng au, terserah do imana. Jala ndang hea lupa mangalean anggo pasi sigaret ma dohot pasi bonbon ni angka parumaen on. Ah, tahe ito on ba. Sehat-sehat ma hamu ito, dipasu-pasu Tuhan ma angka parkarejoanmu ito. Sehat-sehat ma hamu di pardalanan ba. Antong las annon roha ni parjabu annon. Ah, pisang on pe ni, ah. Marsongon las roha ni parumaen i. Itaruhon bona muda di pisang ningku annon. Ah. Dok masihula halak i tu bona i ba. Toe ma tahe marsogot mulak sian pesta maradi songon imana. Ndang i jabu ro halak i tu do edonna. Apala ro iba. Ae. Pe ma bah. Aduh, ini sedia do ito. Mang, atok leleng au pe mahon dison da. Bah, ai na ro do hapeanmu ito. Ni siapa do ito? Bah, ro ah. Ah, ni bomu ni ito. Toe ma ito, na baru panen do hami. Bah, ito, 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 ito. Ito, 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 ito. Ah, ndang hudipun nangkin na ro ito, hape di lapo au. Ah, siapa, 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 siapa? Ah, jadi, bolo baru panen hamu ro, ai aha do roa ni ito on? Boras do ito. Boras, ni on? Adong siabi otik. Bah. Adong susunan nami siabi otik. Ah. Harga ni siabi nuaeng kan? Olo. Iya. Sedia ni ito, pola ito ro hamu so boras. Alai baru panen hami. Oh, i do ate. Oh, i do, nga panen hami sonari di huta. I ma da. Oh, jadi naeng di ise do on? Naeng tu hami do manang songon dia ito? Naeng manjual do hamu? Dia muse manjual ito. Ah, ito pe nian. On ito, kan tanomuna na di huta i hami do mangula i. Jadi on ma hasilna, otik be hita. Adong suansuananku siabi otik. I do na hubuat so hutaruhon tu son. Sai adong labamuna nampuna sada bah. Aga ito, ito. Au hudokkon pe ula hamu ma saba ito ningku tu hamu. Ndang na pala mengharapkon asa leanonmu bagianku. Ndang ne ha. Sai ito itaruhon hamu ni siabi, harga ni siabi sonari. Ai nang hujual hian ne. On allangonmu ne, asa allangon ni angka bere i. Butong halak tu sikola marahua kan on pe nga cocok on do ne angka pasibukuna boni jolo buan nangkin ito. Ah, ndang pala songon on ito, au terus terang ma ito. Ndang na pala huharap hian, ndang pala hudokkon tu hamu ula hamu ma i. Unang pala tarulang do. Ai ndang boso na di huta hami tinggal lang i do. Anggo angka laho tu beremi do ito, manunggu politikon do ito. Ai beres be sude i do. Cabe i pe, ah, ndang mungkin ito leanonku tu hamu beremuna i ndang mangan, kan ndang mungkin. I ma na tutu ito bah. Na sihurimpu do pola holan alani naeng taruhononmu tu hami, ala hami nampuna taon i gabe itattok hamu annon ndang adong di angka di hamu balanjomu do di bere i do maksudhu. Leuk ni ma jo ito, eda i dia? Oh, molo edamuna laho do aha. Adong partangiangan biasa ma molo angka di aha di huta nami on tong adong angka partangiangan marga kan na. Biasana ari Minggu do ibaen i do da. Beta ma, masuk ma jo tu bagas ito. Pe marano edamu. Atau ma ito hape laho ma. Pala manaron do nangkin. Ah, eto ma. Atau ma laho ito ah. Ih, tong do songon i di huta nami an ito tong do angka mararisan. Oh, iya, jam 6 do annon masuk. Jadi salah di do ro. Mardalan ma ro ito sian tuson. Manaron on. Marangkot au ito. Egi, ima ni, lama ma sengkos muat ito. Dapala, dapala. Atau ro, ito ro hamu ito. Dapala. Ah, bino ma, apala tuhor ni on dan ni angkosmuna. Anggo laho tuhoronmu do, pola taruhononku ro. Bahamu ma husuru mangalap. Toe ma ito lama. Molo tung pe ninggalanonmu ito, lem manotang kapara mangke jajan da. Lama do ito. Toe ma ito, toe ma ito, da. Oke, ito, olo, olo. Ah, lasan roha ni edamu on ni, arga ni cabe sonari. Ah, isi gua ni. Isi gua di tuhor, asa dia, ah. Isi gua. Boras, ah, sakali nai, oh. Ni nang ito, hape pe nang na niarapkon ni anu, nang pe tano ni ma diula di huta. Parbagian nai panjayak kan. Ada si dingot do mangalean. Toe ma tahe. Sai sinur ma angka na pinahan gabe na niula. Aku baru tahu aku, Mak Ucok. Baru kusadari. Apa? Ternyata egois kali kau. Egois? Iya, tinggi kali egoismu. Dari segi mana aku egois? Pokoknya itu, Mak Ucok. Kau terlalu egois. Kenapa kau bilang aku egois? Iyalah, egois kau. Dari segi mana aku egois? Bapak kita manusia. Aha. Terus? Mama kita manusia. Iya, terus? Saudara-saudara kita juga manusia. Terus egoisnya aku di mana? Tetangga-tetangga kita pun semua manusia. Iya, jadi egoisnya aku di mana? Kau bidadari. Cuma kau bidadari. Bidadariku. Iya. Iya loh. Ih, Mak Ucok ini jadi malu aku. Serius, kau egois kali kau kayak gitu. Orang-orang bukan egois loh. Kita semua manusianya orang, sementara kau bidadari. Ah, bidadariku. Ah. Bidadarimu kan? Iya, makanya kau egois sekali. Kenapa lain khusus cuma kau? Nah, itu. Iya, bidadari. Cantik kali kau bidadariku. Bicara, bukan lu. Iya, yang lain semua tetangga-tetangga kita, saudara kita manusianya. Kau cuma kau lain, kau bidadari sama aku. Kemana ki? Mumpung lagi hujan ya. Hujan ya, iya, dingin-dingin ya. Iya, memang bidadariku ini bidadari surga. Iya. Tapi aku ketanya dulu. Sakitnya? Sakit apa? Tapi kau udah jatuh dari langit. Kau kan bidadari surgaku. Sakit enggak? Tidak lah. Oh iya, iya. Karena kamu bidadariku yang jatuh dari surga, jatuh dari langit, tepat di pangkuanku, jadi nggak sakit gitu ya?